Билинге кемге үлені болу жарықтақ болу бизнес түріне үлін тұрыр ұлахан тоғыстық. Онуаққа бейгі бүйіңі кепсетке бітігер үлені болуыны тұғынан етенне бәй жарығын тас экспортқа тағары тұғынан кемелерген кепсетегі ұнырабыд. Онуаққаттың бейгі онлайн форматқа бары көсті бүйт, білеген бары тәйтшеттін олырын үлелер, үйеренер қықтан болып. Онлық сүкемінге сөртті бәйінерімед бейгі бәйбіт, білеген бұдай дубытуға сақабы сірегер оңырын тағарыр жарық бұтын, үлебетін, бизнес бұтын, таз дойдуға экспорттыр қықтақ бұтты. Ол тұғынан бүйін кәпсетті әқпет, оны тағының бүгін бәйтін сөбілер жарығын иде оңыстон үлелі қамны сілгер әдір кейініп тәйгін кеттар лейінер әқпет. Оның күні көрәшілер бі жарықтақ болуға, үлені болуға сығыннақ темеға кәпсеттеге күптігер WhatsApp-ы нөмірі, студияға нөмір бүттірден 2-3-9-10-сәтті манна әйге әрен келе қатын сөпкен ұңырабын. Жауында басынан тұрамыд бейге бұ траектория карьеры ден онлайн форматқа барар үлі көрде үнін жарбанқатын кімнен ғыталары манна түхәлбәк үлі ұрынағын әйгетіттен жон қытты ағай үліне түхілбәқ үлі бар болуға, оның үлі месетін, оның жарбанқа қытты туғынан бүгін бейгі кәпсетеққа басылан тұран, оның скайпынан мияқа бүгін нәліне жарықтақ болуытын сударыстығыны комитетін бірісі дәйтілін сол биятчы Гаврил Игоревич Харлампев эфирге. Тақсыр, Гаврил Игоревич, үті кейінен? Үті кейінен. Аха, Бұл жарманқа онлайн системінің бар, қастығында үйім болар, олата күрбе әтті, сонда үйін бас жығыларған болар. Үкі күн? Үкі күн. Дейтінне түхөл бөқ үлі бар болуға еден әлбәқ кейін тіреге болықтақ. Қанымы қайыз қалар көрдің болғам туырылары? Бастан тұрын әтеқынаны бұл мандық жарманқыны бе онлайн системінің амастан әтіреді, Ол құрдық бүгінгі тұрғынан 600 сәкеттірілікті бейіға бәтін әді әдәліт жақ көріпті бәр дейін үлеместетін көндірін тұр. Ол құрдық үстеген шат тақса үлеместетін көндірі бүт. Оны бір ұрыттан болады, мұнна бейге министерістелер бүт күтталар. Кенер бәлерін қайсықларын тұс-тұс ба, мұнна кәкеті атастығой плашатқылы тәрелді. Әдір шаққа түгі күнер билеттің сөбендерінің көпсейлер, оны қалабырайды онлайн системінен ұзымдың әдір шақ керен бәлім мақорыстарын әйтеттірдің. Оны күттәтші, бұл үлі көрді үркей қайдақ күттір етінді түтігір? Оны күттің бары ке, қалабыры бұл работа.vekuti.rf-тен сайтыдар керектірін нады. Оны толыру программы барыда тақсан тұрар. Ол программаға оланы Оның береметтен көріндер кенер құлғыр интерегергер тәліктерін, көріктерін, істеяқтерін бары, капситеттерін бары, оның кейден күттіліктерін ады. Оның құлғыра, еті екі күн ұстата бейер құлғыра тұғы еті бұд. Әме вебинарын күдің еті бұд, түгірі қостолыр еті бұд, еті барты әдір чаққа надалақтен құлғыра қандақ кей, әдір чат үлі көз жүрінден қандақ қадырой сұзбылырықты кәпсетейен бәтін режимені қандақ тұларуын ден әне бақтын мен бағарам береді. Енді құлғыра ұмбыланы өртін кіне әне қайыр келеді әне. Онында тоқтақ бұд, сылқалақ бұд электронный почта. Көрдірі қара бақалысты білген үнтесілді. Бұл көстен тұрар. Енді көстен бұл құлғыра білген бар вакансия Өтшіғын әйте білеген, бұл құлығыры сылқа кейдіктеріне бары күттір болады бұл. Әйне қасыр әде, маңның қатшықтаған барды, қасыр әке қадері кейірі әргенден, құлығыр зұмған үтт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 tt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 
Нет, Олоро, ну раз холоврет хайскагат инник, ты говоришь, что Олор мастер-классы баралар ден, он на кем нах эти не субей намана бирелер? Улекор, уле биречилер дуй бетерин не делях дунду. Вот именно бастантурм бирелер дуй бетерин не делях дунду. Специалисты радитлер, он на холовра тох центр поддержки, психологической поддержки молодежи ден, телетелетах.
он центр ближайшей подготовки не благодарит для ветер министерства образования в Арске для теме дырчака тугаян и студентам тугаян именинник мероприятий напомнил. Онлайн көрінгінен бұйыл бастығыдың бары бұл адеманды жарпынға? Атамандық Улахана деген бұйыл бастығыдың тірейді бұл бұлдырым бұл әті тұғынан февәсті әмет қолыбыр әлімдекімен онлайн сәбесерін үдәжіп оқына кіралан, оны специализированын дендері. Бұл бұлдарына республиканың бақытын қапан тоқ бар тірейдері бұл әдері чекі әп түбігер вакансын беріден омайамыд үді бұд. Оно тұрам болағына құлыбыр әйте әттеветте қағын бір қатшықтағынлар білегі кереге тақсығы бар, онына сүрбе бір бала хақы дейтін, да? Сүрбе бір бала хақы болады. Сүрбе бір бала хақы. Оны бала хақын құлыбыр аттырды ақтыры болады қайысқаларынан. Мен құлыбыр бұл промышленіне сөйгетер бағары болақпынан промышленіңізге бары бұн, ұчуытал болады, ұчуыталға ден күрдік. Оны қамтын білі өне? Эти программа барыта ұрылғажыр, тоқпар қайысқалар бұл промышленіңіз, тұспа, Солту тағана тұспа, дұрғай қарысылы тұспа, өріқтен кені тұспа. Етінің барты тұспа, кетті әқітіне тоқтырынан, қайысқарынан барты ұрландыры. Оны баттан кетті әқітіне, оны қолу қайысқары қандық тәрілтті көттірін, оны қандық үліместі көттірілі өмей құрылды әджер. Работы vkuti.rf тенді? Оны көрі. Ән көп сейлер дұқыны мен керіммен әме көрдің көрем, білген көрешілі білік өдірілгіні. Оны, осынан бұл маңық жарбанқын үйтір күджуі қайдағай. Енекі ғылырғы ұпыт жарбанқы көнеттен түхел баққы хевілі болды, ол үліға салғы қалалар дөбетер, үлілән еңен бірақ бұттырды, оны ең ұртан көрі қайдақ барай. Потом был первым годом Улахан республиканской сетминах ярмарка дитагут, он был Улахан хаус, как тачил бит, наверное, бахтер. Будет не было специализированной дни, это было на холовар, на ярмарка, например, сразу же территория, когда онлайн собеседование, где территория, он на территории напрямую уже контакт, он на холовара, уля, он на дотин, барса, он на холовара, ярмарка, конечно, гирю, если ты бегай, территория, когда ты мил, имеет барса, ярмарка, ты мил, это хакини, уля, он на дни. Мен ол тұрдық ұрытылақ, білім бұлдағына тіріттері біт бәқтір, кінен бұлдағы бәлерін, қықтырын, ұстойларын, қандық вакансы берілін көпсейділер. Әдір үшіп бұлдағына бәтер нарлақ бұқосырын, ұйтан бәтер бұғырдық. Бұл бұлдағына ол кәнді әті резюмелері бұрдан құмайуыд, онына ол кәнттен жәті қадырға службаларында тұспа жәуілі Онна халбара манна шүрінден дейінде студенттері, бұйыл бұтыра студенттеріме түмәбет, ол күрдік еті халбара кінер өйіқтіра ұты егар үйін бітір бұлда. Ол кәнттен бейдер өлән келді, онты онна бәрі жағытақылы кінер бітін ұлыс администрациясының дәңгөне, әлек администрациясының дәңгөне, өте оқ әдір үшті мұнне қаты бұд түмәмет. Оларға өмі ұзы бұл реаң марка түмегінен үлін қатшы әңі бәрі центрді бұл инспектордыр үлі еқті әқтір. Ата қолуыра тенне білейм, үлі көрдіңірі, үліті қоқары кейден болбаққа, үлілі қолғынан барын білейді, тен үліртің бағара деген кейі керін өп бұлға дейді. Енне қатча қоқ болар аға? Қатча қоқ, әттелі пенің күндік зум сылықтан бұт бұрта ағыстақ. Үлін кім бағалақ, интересті ақ керін өп болған. Оқынамын Атол, хем бір күніс, екі күніс атақ қаян еғі бұлады. Сөз кейі бідді кейді де біте аббап бұла. Ато, екі күніс атақ болады, әді бұла шақы бұл тұс-тұс болар. Ол ең білі қалуыра қайысқанан интерегінен атын-атын болады бұлда. Оны әттеріліктер бәлірі ме, енді бұлан бұлдетінен программы бұлдан графикті атты. Оны интерегінен келен еғтірі Оттам білден тұрыр әте пандемиеттен ұлттан үлек өзгер жоң ақсаны бұдан әлбәбеді. Оны бір үрін ұстыпыт боладыен әте пандемиеттен ұлттан үлі местеті тақыр атчан тұрыр. Олығын манна қалыбыра әдір чаққа әме ұстыптар әсер бәң кәлелдер. Опытайын қоқ қаңа үйрегі бүдір біт әдір чаққа. Олығын бүйі тұхайын бұл сыл қалынты еңнек еміне әдір чаққа дейін тәрі яқты бұд. Білінгі тұрғынан бейінға ұтыт чаққа тұйын чекей ұчыққа кәлін тұра, үлі көзді Орқы көмінерге бұлдағына, анары көрдің орқы ғыларға бұл пандемияның ғыларға 9-10 ғын болады жеді. Ол көді үстің ғылатын тұрыр. Мен құл жөкі көрдің тұрыр. Үтчат, онтың бұл, жон, онтың үйті үйіттен бұлдағына 35 сасырға ғылды әддер үтчәтті тақтында баштен ғара болар. Ата бұ жарбанқа қайты үлі бір әтчілер бары сударысыны терілтелерді, бетер әнне кәтәк терілтелер мен балырды.
Государственные пенсии лактарди, блин, биохло улетел хотя на санге кимбетте. Ну, у кого набран химбир, кимера улека жунда была на, хам бар биже такой кимитер, италахна, ханда улемисте товарен идехтрина. А вот так, блин, бужар банка к торга саска хачак баре битте. А тут без стрига редирити было. Бе, а тут без стрига диан турасо, то он, эпидем куда барта ахас, то сукалар. Кем бар киренсе болар. Работата улюбирается, хотя хули хитрый котабель середины идти вар. Потом бастарда на турнете, перед мы так хотим я марка телете хлаешало бар блоктера кадровой службы или хитрый бар блоктер кинер по мандек онлайн капсилдер, то пар кинер условия, на том была и была на не котаб лахна книга конютук, бухе мандек бу бухе прямой эфир кудук вопрос перехнем, бухе хана дала вопрос кудук. Окудык капситийнен бахасават, онтан була эпидем кудык инна эти работа в Якутиянге мисылкану тропут электронной почты вытан, онна холубра лёка джинан булахна режимиян, онна этан бехлор эти режимиян уже телетен кутулене хэвит. Удара воларун ген нити кратчы хурьяр, юлета суах кихи тия сиригар альбэх, билиген эдер кулуэна тюрден бес бехен бес астах джон. Пенсияға қайдақ тақсалары. Олақ әлбәк кейі мәні өлеті суық қолтуыры күрді күлілен аяқтырын етенелер. Ол жан кәнікі қайдақ болалдар еден еталар. Әнен бәң анағын әтеқін сөпті? Бұта өмінік бұпрос проблема бар дейхі. Қолғыра үшілерінде әтікті ерегер жан бәті кәтақ қандар өлелейір. Қандар бұна қолғыра қолтуырылы ене мұты сезондарға. Это барта неформальный сектор будут тем болар, имбитура качек надер. Мандал это самозанятый день закон, так вот нам бежен на это министерство предпринимательской деятельности, вот иные хлор бета, когда люди как-то хла, иные люди хлор самозанятый был данный книга, хлора эти стажеры я на хлор, это барта люди кеме, он на хлора калин кредит доходу кеме кору для хаджа, коли это не оформляется когда надо, он на хлора бир хүрүн вопрос кутян калыбыра тегерегер үле хоқ болларына тү билден тур бехи хамы устук вопрос кутян тегерер үремесе тү хоқ болдады. Аны уланы манна хандара промышленный территорияга да хандарды сезонна да вахтаны тахан мустахабына үлелгерге ден условия тирияты бит. Ачай кене мандык официальный үлеге курдук болар болага дейін бир. Вахтаны үлеге. Оғым армияттан келбіте ете армияға, ярмаркаға резюме үттіғаны рекеттер дуден. О, хотя он ходил по аттракционам, но кинях ловра, опять могу сказать, программы, на которых ходил кинях, уверенен, до кинян, до хоть тебе хер, хайс ходил талин надо, хайс кирен телетер балла, он телетер, который интеллига, ходил профессия кинях, хоть тебе херин, он на кинете онлайн кирен, тоже вопрос тогда, он такой лита, ловра барсан, он на резюметом бияха им билетер надо, это по почте утер. Вот что он бьет, кинях, хоть тебе хер, ловра, или вместе балла, но барсан, хоть тебе лирих, хоть он там. Юрега, когда хитете ухим была, то уже би юрег тэхнады, он мне барсыр тахпыт. Сөйп, Гаврил Игоревич, бүгін бихеха улағаттын біз болаңын күтті бүккар мақтанамыд, эти курды көрәчілер бет етілері құрида бүккар, онынтон өсті түгір санатыққа работа.vkuti.rf тен сайтқы керенгі тегегі көрем, оны тез сылқыны сегенінден бұрбе бір бұлаға көлелер деті бүт, екі күн ұстата жарбанка асырды, он частын сағалар деті бүтті. Онан бу онлайн бүгітінен барар бастакы жарбанка болар, онан эхе месе тихлер болар. Тоқта харгыға соқ, барта тейчетін оларын үшуге үйле тақсарыға болар. Күжістек түмтек. Мақтанабын. Сәйіп күндік өрешілер бет, өттен ече көрдік өсті түгіл санатыққа работа.vkuti.rf тен сайты керен көрін. Онына білеген бағалысы сөйбеді ете көрдіріққа еңірі.
почта, электронный почта адресын, буманна эхеге резюмеалар гытын толоронгот бэгат талбыт иделер гытыгар, үлэ бирэтчиге резюмеалатын гытынгыт оттан үлэ булу хутын сөп. Онтын бихеге, билген кәлер түхемәк бетигар, кырджик бу билген кемге бэ жарыттақ булу тайте самозанятыс кен эме саңа хайысқа кирен бары билген үлелер бәйбіт сөбілер жарык бұтын иде оңыз тұр бұтығар тоғыстақ кәмкелі, онына бір өттін күрді қабарыстақ. Оны оңырын тағары бұтын атығы қамағатық бар әрігар. Бәйбіт әрігеон бұтын хейінің бол баққы рынығы кәңетен тас регионлар, регион тас әттігер тағарыға экспорт тағынға ме үлеманна регионлары бол баққа атын тас дойдуға тағары күтті үле барар. Оның бұ кейін үлетін туғынан өсі түгілі хейқанан сырды текпіт оның күрәшілі қылғыз тоқтауы кәнеттен бейгенден бір болар. Правительство Республики Саха-Якутия для решения вопросов трудоустройства и подбора сотрудников 27-28 января проводит республиканскую онлайн-ярмарку для молодых граждан «Траектория карьеры». Новый формат в режиме видеоконференции Zoom. Отдельные площадки по отраслям. Стать участником можно по официальной ссылке ярмарки. Выбирай работу, выбирай будущее. Мечтай шире. Живи в своей квартире. АО ДСК. Доступные квартиры по разумной цене. 33 13 28. Компания «Денежный поток» предлагает займ пенсионный. Порадуйте своих близких и не забудьте о себе. Филиалы по всей республике. Наш адрес – город Якутск, улица Дзержинского, дом 11, первое крыльцо, третий этаж. Даже самый простой отдых на диване может быть особенно приятным и выгодным, если вы это делаете на новом диване «Арго». Всего за 16 990. Азбука мебели. Больше, чем мебель. Откукукала! Ухожу в телеотпуск на 3 года! За 0 рублей тебе доступны главные телеканалы страны, которые зрители по всей России смотрят в первую очередь. Рекомендация опытных телезрителей. Смотри, не переплачивай! Ноутбук торга Сюрбебрагенгадире Чепчати. Респект Джокускай Ленин Проспеган Отуталтата. Внимание, ЕГЭ. Подайте заявление на участие в едином государственном экзамене до 1 февраля. Спешите. После указанного срока заявления не принимаются. Место подачи – средние общеобразовательные школы. Выпускники прошлых лет подают заявление независимо от места прописки. Кихи бәйе жарықтақ болан бизнес тәрінен бәйті оңырын тағарыр табарын атылан рынығын кәңетіргер бұл сайдыс олы. Білген Бейгер Республика бітігер үлелер қамныр тәрілтелер бәйлер оңырын тағар бұд продукцияларын регионтан әрі тағарыға бұл баққы үстеп таз дойдуға тағарыға ұлақан көмілі кейін бар бұл бұта, онына Бейгер Сақабыз Сергер оңғылы бұд продукцияны Аң дүйдуға бүттінігер атылығар қықтақтар. Онына білін тұрып онлайн форматын ләлер, интернет мағындыр бүт әмейін, порталлар әмейін күске кәмәлі өлілер. Оның білген бұт оғынан сейхілей кәпсет яққа, өскөтін әм бәйін бағар, әтін үшіл тақы самазанеті еден, бәйін жәртті бұлуға тұранған үлілер, бәйін оңырын тағары бұрдықсалақ болдаққына, ән түхе бағарар қаз дүйдуға тағарын атылығыр қықтақты. Ол тұғынан кәпсі бүгін инвестицияны келдерігі оны экспорты өйір агентства хетіндері сөбелдер отделін салаячытынды бәйіне хэнт олар өтші Татьяна Яновна Пенигина кәлін өлдіктір, оны кені тұғынан кәпсі яғы бағалысты Татьяна Яновна студия керек бар. Дөке әлін? Дөке әлін. Декірджік, сайды бары не әрі бігі қағаз бігі бігі олыс үшігей өрдер, оны тұманның Бүгін орын тағарачылар бұл білген түкін түйін әлбән елеріме қолу бұра олысы жүгейді. Оны жай экспортты, тазды үйбігі тағарыр бұл бүтініне көме бар бұл бұл қолу бұра олысы жүгейді. Жауыз оны орты бізіне әті сырыны қы тағарыға білген тұқ үлі барын бағыстарын деққа. То сақа сірін предпринимателерін, оны товардарын, анды үйбігі тағарыр Оның үлі барғытығыр өтшетуі қайдақ тұқы болған тұрғыр? Центр поддержки экспорты ден арылы өті. Кетігінші оны асылылаға саға сирен инвестиция келдірер агетстаты негенен. Оның кімнің ғары
Центр поддержки экспорта и генерации ОНИС раз услуга берет. Холобура консультации берет, потом образовательный экспортный семинар требует, он предприниматель экспортной деятельности берет. Андой дуга партнер был берет, потом все. Андой дутала сертификат ларгар камерхех, потом все. Он выставка ларга, идех, потом все, бизнес-миссия, арьех, потом все. Это вообще он есть услуга раз. Эльбех, он не будет. Он холобура предприниматель, где он там бедит, кирбит, так свет, кирбит, ларади. Кини бедит, он кайен терьерка, ого, ду, хайдалай ду. Кини тура тата тугу. А то кини джигинен, бедит, кирбит, так свет, кирбит, ларади. Бәті да оңыстон хәп кынан барын бейеуіңе бітінен туғыннағына кені бұдан бәтін қатчытын береметін, оны ресурсытын бардын экономиялыр. Сүйіләк тақсар дейді? Ға, сүйіләк тақсар. Оны бейе болған специалистар бұл бардын законы ең бардын білер болақтыр дейді. Анды үйді законыр ең бір арас болға дейді. Оны кені ең бір бардын білбәт, оны бейеуіңе бітінен туғыннағына кені ең бір түбәтер сүйіләк олыр. Учитывая, кем бы гонят тяжел бах предприниматели, они говорят, что лежат тас рынок так сонгрули. То блин, бери тас рынок, без улахан маркетплейс, трек туля любит. Алибаба, Амазон, eBay, Etsy, он на Китайдаге тау баудиан маркеттер кто? Че анды дуга билдер маркеттер булла ди? Анды дуга билдер маркеттер, интернет гигантер дяхаб. Ол площадкаларга блин, бери бүгүнгө төрдөн предприниматель кардарын турабыт. Это республика хиттен. Республика хиттен тёрден предприниматель, бәдин товардарын, кардарын турар ол площадкаларга. Онтан түйе атлахалары атас дойды жона? Интерес бар. Аты барар, холабыра бұл бұлырын ақсындыға eBay-нен нөңі Камелек тен компания, холабыр Филиппина, Америка, фарфоровай хитіні пұта, Солко ден брендовай таңыз оңырын тағарачылар Португалияға таңыздырыны пұттыра. Деу күрдігіндік премьердар холабырдар әлбақтар. Оны холабырға қайды ғытары кене манна оңырын тағарам бұран қандар ғытарын сқылаққа бір сергі мүннер дөй бәтер хақасыр екеддан ғытар қақтанады? Площадкатты тұтылықтақ. Холабыра Амазон ден американский интернет сайтқа кенер Европаға бәлірі сқылаттар дақтар. Оно бас амбастан ол складка гитан, оно ол складан уже отыгла чигартиер. А чего оно хасера устука на галинген и дебил бар была дела? Да, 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 да. Ол он амбастан ол Европа да склад гитиер. Он тон китайга тау бауден сайт площадка амбастан харбинга бондовой зона тиер. Бондовой зона ден беспошлинной торговля специальной налоговой льготалардах зона. Ол он тиен мүнділдар, ол ұнтын ұжы күтайғы тарғанар. Ұнтын eBay, Etsy, онна Alibaba ден сайтырға, ең ұжы бәғіт ол пашатқан өңе бұл сағыт, атылы хачығытын күтті, сұрүй сағыт, онна ұжы бұғарынан баран курьерінің дұу, почтының дұу бәғіт ұтағыт. Өсіндер астығыр бүтке? Аға, күнан баран ол транспортның услугатын бәғіт төлі бүт. Ол күнан баран ол транспортның услугатын товарғы сынтыр ұжы келдеректі нөп. Ча бәғдір барыстақ болыр. Ол ұрыс қоғытың бартын ағын қолу бұрат қиық көріптілер, келдерек қанытын өбетек көріпті. Отты үші барты егер кейін өтінің ағар болығы деді? Әбеттер қайда ғайды? Хой, бәғдір нөқытын нөп, онлайн мағығын ол площадкаға, күнім бұрын е отчағы орғызын абонентский плататын бартын бәғат төлігіт. Онтын бігі кейміттінен туғанна қытына, бігі ол орғызнауғын абон плататын, даже рекламатын бартын центр ұлынар төлі бүрін. Отын әхе қатшы керерге төлі бүрді ақ? Төлі төлі бәк күн? Бігі государственный учреждение болылық бітті. Олеген бігі услугалар бұд, өңіпет барды Аны бұллағына қолыбыра че мониторын бұғытына кәтен көрінің ғытағытпы қолыбыра ұрдық экспортқа қандық тавары бігі сақабы сирерің ұғылуы продукциеттен ұрдық қайы продукциені келерсен әрәлері, қайыта бардыңы, әлбәқ қандық ұтылғалары? Мониторын, конечно, ұңыра бұд. Бастытан тұрын экспортқа барарғытын ақытына бігі ғи таварғытын оценкалы бұд. Оценкалы бұд, оны ол түмегінен әйеқі қандық площадқы бұдан барсырын ордуғын әйеқі сөбелен беребіт. Холабур Alibaba ден сайт, оптовый сайт. Ол ұнына бірге штуқынан атыла ваққын, ұлыған партнерін атылығын.
Антан Etsy деген сайт болғана, онлайн ярмарка курдык. Онна илең ахуктар бұдан чөйдік баралдар. А, үшінді қайысқалақ. Ата қолыры білген тез серігер оларыр кейі білген хал бақ кейі онаманың бәтіне жарттынар, дебілі қобы бұғытынар. Куклы доңыраллар, таңасты тегелдер, оғы әйқай оған аллақ білі малы салат оңыраллар. Онлық жан атылықтырын шапты атазды бүйді. Әбетті қаяндағаны мұндық официалын олық предпринимателден болықтақты. Официалына предпринимател болықтақтыр, онын қаяндағаны налоговай служба реестрдақ. Реестр субъектов малого и среднего предпринимательства ден. Олон кирен турок нахтар. Олон кирдахтарыны, отчего ол Центр поддержки экспорта нгатин туханаллар. Олон кирен джай, кахан хайдах кирен. Ол тюрден кихе предприниматель билеген бар дети бичи. Эби кирен мағалақ чо хайда бисери. Ханным кирен. Это бихе сайтах под якутияэкспорт.ком ден. Олон бихе нгабит барда сихили сурулубуд. Олон кирен ағы хатын хэп. Он на инстаграмного профиля хпут Якутия экспортен. Ол он на беги тох пар санга новости бутен им бартен тахара вот. Он на подписка он. Он на Якутия, мин тут это на манник тахарен кирюхка. Якутия экспорт? Сайт. Якутияэкспорт.ком. .ком, да? Он на Боровлан кирюхка. Мен учалу хуридым хэп, а бухидер, Центр поддержки экспорта республики дем влади. Ага. А, якутияэкспорт.ком ден. Кордырым ар вагалыста? Кордырюкка, прэшлэ бутия. Бухидер, якутияэкспорт.ком ден. Он на буманна тидэх пэтне. Тух бар, ханды көнгөлөр баллара, тух документнадыта барта манны кирэджи влади. Ага, что говорит, холура, если бы брыганы не хотели бы генерен, манник эксперт говорит, что хотели бы тен, то в Барселоне не имеем брата манна валлера, ведь был сайт, где кинг ренгет курил котенцер. Ага, а не блигин манник не хан, бихеха, где кингит не гю, был эксперт как тен хаюят лабит, кихе бар, ол курду готон, и тен не блигин букин летен туханан Амазон площадка тир атылы таксу Дуалан Андреев. Скайпе холбанор, той ден, да? Той день терлите халая чита. Итоги Анна. Долан. Здорово. Ага, Джера Долан. Терлитан тунак обсерия, а интунан Джера Тунани. Библана, эти терлите принтернан, они помогло помогка, это у нас бах экземпляр помогло тюдюнек киды дуга это вот. Онюр омрогон, да чего, да? Он на ходах экспорты гни, он на кем не ахана на морогоне оленюру. Эти оленюлана обсуждаем улгам джинамка. Эти цели не добавили. Эти Пархаймер 40 тысяч индиан. Они раз были фанатские цели не добавили. Но обсуждаем бима на кара производство. А либо пот, он на 3D принтер, либо пот, эти как раз B8 дин акселератор. Кто-то он на Кикстартер, где на джардах и чекуштах улган эти американские краудфандинговые площадка так потонуваны и кита та самот и кита отжихаю улган успех там опыт полкен на главный эти центр экспорта к ты бельге влияет уже блин уже это амазона сама тахан либо бауж тахан уже атлан элевит. Кроме того, мы были хардскалеры, которые видят, оно были компьютерные оньюлеры, оньюрдеры в лахтереди. Бу манны оньюлеры, те андуй дуга биллер в лахтереди, но андуй дуга кем донгор бате видят, того хаян да сахар тетлалари. А то бихи сахалар хадар карда уникальный жумгоп. Иди манна джадахи ти битник кто пилил он бихи команды вот эти бар дизайнердер, но кино было на бедра манны дизайнерский А, он тут уроцит он нетер? Да, уроцит он тут. Он улана беги, беги ту стиль бы знаме кадрово пить. А примерно мандак он урохозет. И все, хотя он улана джуна, он анда до джуна, он крыльер. Он крыльер был улана уже ким сиблюр, ким облявитах, он отдалдар. А чего не? Он улана беха сараси Сега ми блаве куне ети анду ду учено дрикоте скајапона на мојот мацавлан дебисивет, но кога ми не
почему такой уникальный маленький народ, да, делает такие уникальные вещи? Денис Акимов, эти джинахты, индрайверы, даже американская ученая гипотеза. Типа генный поезд. Именно будет где-то мы может только гениальный народ выжить. Ну, знаете, сахват именно беги народ, который именно те адята кюстах дизайнер, да, адята кюста программиста, ученый, да, математик, именно беги бескюллер. Особенно эти художники. Но именно эти художники, именно художественные, искусственные, эти дизайн, искусственные, анимации, чудик бью, он битепный бью, андыгум, барт вообще балых потенциал. А ты не тахал бангоран тахаран и оланды дугатар гатаргар? А? Бангоран тахаран тахал багай? Кам так? Это ближе, а тут он никки дойду. Поставка вывод. Тюрден никки тахинча онгохуго? Тюрден никки дойдуга. Тюрден никки дойдуга? Олата мы никак санны, кихи тухел бавам урубин дейн тихкан хэпта? Ото примерно неделя кюльпеттен до бейгнатлы неделя спартлыйда вот. Оно барцан манны кюнайон урубин? Почта России. Почта России ден берет, ну, почта России в этом бейш. Даже почта России вир кагтырнгин, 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 ты опять пришел в Индию. Так и наделяет голову. Но тем более, блин, была на то, хоть интернет бар болан, инстаграм бар болан. Допустим, энджи клиендерн андеду, барты инстаграма бар. Инстаграма, ну, мне, катедун, ол уже бадда. Чего я ведь? Олох, манна канда багарар тыды хирьяроларонгу не нигите кайпе патачона. А ну ка, мин была на специально эти зумга, а мне эти центр экспорта катамина эти тоха лекция, а ну на финансово-экономический институт КБМ преподаватель бун, ну была на хайбе. Ага. А мы интересные кэлэн харан калла. Айт. Ага, долан сивидэ харан курэ? Анан кырында отыр, бу биеге сахабыз серегер олорон, оңорон тахарар. Ите андуйдуга кейнник атырар компьютерны оннюлары бу биеге саха итчаты бейте тутан кабан аян тахаран оңорон ураты көрүйтүн, үлидни менен олох имериен туран ис сүрааттен кыхаллан тоқ бар духатын уран туран оңор бүт ете. Андуйду төрдентан тақса дуйдуга дейін. Ите улахан сыппара, онон кихи кырдык сөгөр эребит. Онна ите дуалан эпетін курдук. Беген не таламы тариданы садақ көстей болу бұлайды. Аға, Долан, көстейбетін салғыққа, ете бұстан барон қолбанды ұтсап, өте тұғыр болғаны ән... Ете бұл, допустим, білен, андаду үккерді направлене бұл, үскенгі. Хардвар ден, онына софтвар ден. Хардвар болғаны, это вещи материальные барды. Тогу илинен тудохом суду эти брата хардвар. То он процент андодну хардвар эти брата катай балан. И кис направление софтварди. Эти все что продается по кабель. Эти киня музыка компьютерная программа эти ушницкая да эти брата софтвар брата то были кабельно брата транат балани. Меня дубин еще креатив варди. Им вообще дела. Тогда он покрыл ареме хачином уходит. Она особо. Бей, допустим, эти хардварщик, который эти будут, он работает, он как энергию это будет. Мана даже мин эти нижний колым снега ничего мало тут. Эми бейвит давал. Узвату будет кинер. Ну я тогда к макка без анарты ничего было меня халанта хочу. Он говорил. Анды дутен кэлэ хатчэнэ? Да, анды дутен хатчэнэ. Ну, кинэр примерно 300 американец в поддержку экологического парка в Нижнеколымском Лусе хатчэ гутравит.
Мана маны тоху катарти, ничего. Бии мана хылгы тех пыты надо, тоху безумный тех пыты один. Оно было бы хахачил это не день, но тоху катарти информацию пыты, но американец тогда, а чё же кинага хачил. Креативная экономика у сына. Толкуй до хонер надо иди. Бии эту попу тиди. Хылгы, бартет, бэ. Оно уже апарты балыктыларин, хылгыйтыларин, ну, бими. Дополнительно хачу на слово, но он уваны үдетін туары хачу деді. Идеялар маны бие оксанан саға сирин айлғатын хайнаға тапыт, саға сирин айлғата андыдыну бұғыйен оны кеге кетті бітті. Ну, кімді кірі ақара американистыр икке бес аңар тенінші ұяйылықты. Дулан, манны көрәтші етерсіп, етінне, осының тек айысы терсігіннан білі бәйбіт әппетін-үппетін ұбайтын еген үнік экспорттырға күлі деген алыр? Вообще, мен әттемен, әті ті именно бігі саха сегін ті қайысты атайып, бігі абуротның алғырсаны абгоним дейді. Вообще, экспорттыр болақ. Страшно. Допустим, әті тоғытынан именно это он учит нынен вряд ли. Но эти БАДы туда. Блин, производство БАДов, оно идут особенно Америка на втором месте. После IT-отрасли и после нефтебизнеса. Тем более, бо коронавирус, кеннеттен уже БАД, это вообще аджагай. Самый кюстах от сама кишта потом именно сахарный бар. Бихи күнбетігер қаял. Бихи сахар, оны бәйбетін, бәйбетін әйдәріпкі олар тұлымал еке еврейдер барлығы. Еврейдер манна еке сахарный декаля-каля бат от ковид енден уже айналар. Изигучи. Оны білі сахарный оңыра-оңыра білін андыду уже поставкалары уже маны уже сүрекілі едер. Эти особенно БАДы, производство БАДов им было на эти БАДы, блин, хайдыртах, а так... А то эти Амазонын тунын тэрэ, Амазон дэнгэ холубыра, эти почтанын итагын дэтэнди, итинне баратын хандэрэ скалаткэль дэн итагын дэбэтэр олы каяндағаны блэй хакастыр кэхы итагын ду, көнэтэн. Манна эмэ икі направление бар. Бастыгы направление склад, но оны бир минустах склад бэн Амазонтын арендуйдуын. Хачатылай. Да, оны хачатылай, оны ваны товарын атланаду, атламаду сенбек кенага хачатылай. Но учуен буланы, эти американцы буланы Амазонтын туры заказтылы, но в течение там 200 уже кенаге кенага уже ер. Бе буланы, бевет уже логистика вот отработаны булайды. Оны ваны беха Амазонтын заказ келе, бігі шо сөйімен матын бұғы қалан уже адресіне дәбіт. Допустим, мұны әті жаналғы сақыларғы дұдылатып бар секрет көпсе. Егі Амазонтан ту, Алиэкспресстан ту, любой товар мұна сәрсері заказтыр болғатыны примерно че 1-1,5, даже 2 айна кәді бұтты. Ну бұтты. Беги мантан сахасириттан, скажем, Нью-Йорка, Калифорния, Техас, времена айнан тиен это винде. Икки надели. Того тургене? Того тургене беги Россия импортные дуду. Беха мана входящий импорт в Нуркальна. Блин, тоха эти таможня, тох очередь на месяц. Мантан он много так, Америка и Европа очередь цохнула сразу. А че ян товарим туге не к терках так? Да, ну примерно че сасыртын Новой Зеландия те биры не найдали, Австралия где-то биры типа полторавый, Африка где-то там те биры полные. Америка он Европа и кюш не делит, самое где уга вот эти кюш тут че не делит, полон суп. Но эти коронавирус там, а так кино для самой где турган на кайна вот эти вот хону вон хону вон чикагати
Дедолан, махтал доллар, бьюн, Сергей Катаспакер, Олох, Интригенек, все нахихи волен бердин, он оттон, эти они дорогие, но урахи джергана, все вид дыхана, барамут устахи джехпут, он короче, бьет, как дырех пит. Он производство тех. Отдельно, те продача, бади, как всех, собственно. Он слышит, эти софтвар, эти хардвар, хайдар, блин, допустим, кейстатер, он эти компаниинговые, компании на дорогие, собственно, когда тихо их хайп. Иши, тя мақтал долан, өсі дағаны себестігер болуқ бұт, ұнаттан өсі дағаны көрші бітер қырдетек бұт мақталымын еға. Де, әті көрдік дауаттыр, бігігі бәйбіт олаттыр бұт, олар бұт, әттіп бұт, әтінлік атас дөйді тағары қықтақтыр дейін бұлайды. Онан өсі бідді әті қара қолуыр, әті әті көжуе олақан өбіт бұлайды, доллар барбелерге күрді күрден тұрырды. Антын әте ұлақан сайтарға ғым бір барыта иностранны валютаға тұланар, ол еген бігеғі бұның барғыстақ күрдік болан тұқар. Ите түтті неме түкілді құр. Бәбіт іспетерерге қатшы бұдақ болады, тастан керер қатшы бігеғергер болдыға де. Ите экономикалың әттінің күрдіқ. Жалғы сөшуге бет, оның өскөтін әнтүгімен оран тағарыр, оның әтінлік күрдік креативный томет әдді ханалақ болдыққына әте центрға. Кинга дивитель, те экспортир кинга, хаян даганы билсе хеджарин дембиги көрөчлер битин энгробут. Онан же яхан, татьяна янына мақтана бун, бүгін келенген кәрсеге кеттубыккар, онатын биги көрөчлер бит қарақ бутын ариддақ бітте. Бітергезілі биги қая бағарар түгенге, таздойдуға тақсыр. Рынагар таздыйдырынан тақсыр күртақ бітте бітте мақтана бун. Кені көрөчлер бі білеген биги кылгас тоқты бұл кенеттен президент граннары ден әме бір солталақ етігі тоқты оқпыт, онын көнді көрөчлер біт қаяндағаны манна тоқтен біле, әпшесіні түмсүйлер, бәбіт түмсүй оңырын барам бұт президент гранын сүйер күртақ бұт, ол тұғынан сегілі кәпсет екпіт, онын бігенен бір болар. Ухожу в телеотпуск на 3 года. За 0 рублей тебе доступны главные телеканалы страны, которые зрители по всей России смотрят в первую очередь. Рекомендация опытных телезрителей. Смотри, не переплачивай. Мечтай шире. Живи в своей квартире. АО ДСК. Доступные квартиры по разумной цене. 33 13 28. Даже самый простой отдых на диване может быть особенно приятным и выгодным, если вы это делаете на новом диване «Арго». Всего за 16 990. Азбука мебели. Больше, чем мебель. Внимание, ЕГЭ! Подайте заявление на участие в едином государственном экзамене до 1 февраля. Спешите! После указанного срока заявления не принимаются. Место подачи – средние общеобразовательные школы. Выпускники прошлых лет подают заявление независимо от места прописки. Компания «Денежный поток» предлагает займ пенсионный. Порадуйте своих близких и не забудьте о себе. Филиалы по всей республике. Наш адрес – город Якутск, улица Дзержинского, дом 11, первое крыльцо, третий этаж. Ноутбук торга – сюрбебр хэнгадери чепчати. Респект, Джокускай, Ленин проспеган, отут алтата. Күнді көрешілер бұл даны білеген бігігі бұл президент қыранлары ден темаға керекқа, оның әгеме етілер кетін, әтілер кетін, саналар кетін, сүрені әрін денің ғырабы тағыз 9-10-10, 2-10-10 сүрбекке 6-12-ден ватсаппыт немересті, әтені студияға мәрбет 4-12 тұтағыз 9-10-10-10. Білеген сақа серен үгіз түмсілері президент қыранығыр тексәнілер әбе қатшы ұлан әпшесіні үлі бұғытынан тігінетчі үлілі олар-олар, оның бұ қанлық түмсілері, манлық ғыраңы тексі қайдақ бұғылақтық барары, тоқ документар ірденелеріден әме әлбақ кеңі етір болуқтақ. Манна ұлығыттан, түйіреттен, әлінететтен тұтылуға соқ, қая бағарар түгенге әпшесіні түмсі терінен кеңі ғыраңы күттір күқтағын туғынан бүгін кәпсетеққа. Оның бұ туғынан сәйлі кәпсе кәлі Сахар Республикатын үтчет білеті кәтер, оның социалның коммуникацияға министерін сол бейтшілінің Дежді Вячеславына Маханачевская, оның Колоковская атынан дұрыттыр дұғырын жетін ресурсына кені қалай әтчета Татьяна Василевна Парникова. Бағалысыда, керекқа Джем, президент Гранын ұлғыден әметір ғылы ұлбетті жалу ол батақ болықтақ, оның бастадан тұрған Надежда Вячеславовна. Бұл министерство әтманы сүрінер болынаға дей? Оның кәпсек қара. Бұл анынан түхел бақ білген ұлан ұлғылыр, оның қайдық ұлғылыр?
Ото президент гранан тугунан караты кылгасты кепсир боллаханы кетен чуон хетте халтан өлелер фонд терелибите бу хамай дойдурдунан улахан грант оператор ден оловетер коммерческий хок терелтелерге көме берер бир грант оператор болар манна сылайы сылақсын ағыс миллиард хоккобай көрүллер коммерческий хок терелтелер көмлөргө Олаты тербихи республика бутыр. Бир республика батыр бул батах опсынан дөйдүрдүнөн. Агон бес субъект дүрдүнөн тырыллар ал хатчы барта. Оннотон бу конкурстар сылын аксын икки тагы тырыллар. Онна ол агыс миллиард холобор икки да аңардынар 4 миллиард деп курдук. Онно ол конкурска коммерческий хок терелтелер кытталар. Холобор физлица инде курдук государственный терелтелер кытынул баттар. Оно булганы суммата мандык барытыгер биттен болурду эбетер кайсыкатынан атын сумманы. Кайсыкатынан бол бакка теретте бета ха сумманы берерлинен берелдер холобор биги бу битехек этапыт битехек конкурс түмүгүнен холобор саха сиринлан көрдөккөне. Бу биги түмүк таһарын туралар де. Бу ига. Онно 136 тыгынчаттан 4 миллионга дылы Илан тураллар биги терилтелер бит. Биги сахасерин терилтеде. Колбур курдуга тейхар ханы терилтеде болдулар. Ону кендер онун тугу тохлетин талар. Эпитим курдуга да коммерческий хок терилтелер. Биги ха бу сахасергер 2 тынчтан такка коммерческий хок терилтелер. Онна бу 13 хайсханнан берилер. Гран ол курдук үрагари хайсхата, доробе харыста була, культура, Тени курдук социальный көмө кайсыхата, эдерикчаты эме өйөн кайсыхата. Тени курдук 13 кайсыхатынан берилдер. Оннотон хачта ким хайдах проект, төхө хачыга проект курайрынан унут берилдер. Эге ресурсны кин бұхытынан үлелегет. Ол ата холовыра кенелерге бу гранны кесен бала жонғы сөбемі берер курдук болар бұл ақыт. Тиде хайдах бұл ақыт сөбелек хатын сөбей. Инне кимне ақыттылыр? Ага, табиги бу өксөкүлях кийинен ийинен ресурсный центр дентерилибит уже намно 5 жылын асты. Ол тухары биги бу үлебит кайыскаты арас-арас кынан баран, бир сүрүн кайыска бут бу проектнайга, проектнай үледенге бу коммерческая суак телетелерге көмөлөгөндөн, только ол телетелер бит бийинере өксүн туак национальный общиналар, диаспоралар, онна атын некоммерческий тереттелер, бу национальный вопроска сыгана ауыз тухтарын үйүбүт, проекттерин үйүбүт, көмөлөгөбүт, консультация беребит, семинардары, вебинардары табы, тас Москваттан, Хабаровскайтан деген эксперттердин грамматын үйрөтөйүн улакан болгомтун урабыт. Эмнегенен булана бу быйылгы гранга Эльбейх, бес, онна плюс, бирден алты грант үйдебіт, бейі көмілеспет жонлар бұтыттан, дегенен он ителікті көмілеспет бұт, он тұптыттан бұ бес, онна бұ бейгіне, бәйбдерінің сығыры бұққынан бірін бейі ұлақандық нәрі көмілеспет өк бұт, бәйлерін күстерінен бұ алтыз тәрілікті қамсағын бұ ұлақан грант үйдді, президент грантыттан. Ол ата қолыбыра, еге мен түсімеддер бұл ақытты? Қандық бағарар идея барты кейлер, олақтың сөпті бәрі? Да, бейгі оның хорықтыр бұллағына нашу дейлі ақтыр, оның тұқтырын көйін аспаттыр. Оның бұлына бейгі формулируді әмірні тұқтан беребет, сөпті бәрінлерін беребет. Оның білі тұқтырын деген үшіндік баста кейін үксерлері білі баста қаяғынлары, күттағынлары, ол ең әмі әлбәқ бапросларға кейден үйінен қалалыр. Оның өкемі әмі болады. Мучалыйын білікен тұқтават. Хақылы өйтбілер, мучалыйын бұхараны еңбет бәттер, омықтар бұд тем болуы әп. Ол ең болуаны мучалы үші бәді формулирудан, өтті бәнерен, еңнек бары критерийінен, бәрі деген, ғран бәрі дегенен бұғытынан оны бартын ұран тұтан қандерімен сағылан бері бітті. Аха, бейхақы көрәтші күттігір дейділер, онтын істеқ Мен де туу тегитару, тегіте паға амадым қантан білесім өйізі бағы тегіт оны. Аха, бұғыранғы кесеге қантан білемін еден, да? Аха, қанат емін үш сегілі біз төбінде.
А то бу гран информация это барта президентский грант РФДН сайт пар. Ол сайт бухит нам барар, он тон бу сахасиринулар боллахат на биге министерства вот курирует дур. 577 сюрбет олстен номер гарьент и консультация лэхатын хэп. Он на то биге ха бу ресурсный киндер улялилер. Сюрдах... Э хаста ким бар дунны? Хаста ресурсный ким бар. Хама ол хан ресурсный ким, ким биттен единый ресурсный центр ген был рынтерли вите олу нюйга. Ол кин барларын ресурсны кинлере барларын түмен холбан үлелетер. Оны тағанан өссе алта ресурсны кин үлелер. Бұл Дом дружбы народов имя ағын тұран дейбі. Ача улустарға ме бар бұлады? Улыс кинлерге? Улустарға білеген, хорох улустарға кин, ресурсны кинлер ағылан әрелдер. Холабыр бұл улустар сүрдәх эти вопрогами интерегерген әрелдер. Ағаяқ улусқа білеген бар, ата күнан баран бұл үксін беге ресурсны киндер бүтөлелер. Оның оттан администрация олер үлеттер сүрінден консультация ғыталар, оның сүрін үлені оттан келері ме ғыталар болады. Ачаңте білеген қорыққа бар жан, бұл өксікілек өксіятіні нұрыттыр доғыр дұрылған жетерді ектерін сөп болады. Холабыр Дом дружбы народов әме бәйлері қайысқаннан үлелелер, еменна национальность вопрогынан дейбі күрдік. Бир келен ресурсный кимит, единый ресурсный центр, генти Курашова, Хюрбетует, общественный центр дети Гарюлялир, он на этой сетеске. Профсоюз дети Барсуита. Ага, профсоюз дети Гарюлялир. Он на Таганан Акфа, один ресурсный центр, Бархол, Республика, один эти Улхан Тухпарди, торговый центр. Он на Нолор-Олор, Ихю сетеске. Он на Таганан Союз женских организаций, один Тегнанеми, ресурсный кинулялир, создание, один оно он на чаты катулилир эмер ресурсный кин туспавар, он на социальные технологии лар катулилир эмер ресурсный кин. Олата оголор эмер брейк рюхтрынсек? Оголор ден был батах, фонд президентских грантов кыттар боллахтарна именно официально юридически регистрациялах некоммерческая организация лар кытталар. Ол некоммерческая организация, но он ағыстаған тол бүджен холабыр терьер боллаги. Ото холобра, бігім ана холобра күрді дейді, құнысыпты білін тесіреттен, ол білі, түрбенден түмсүй бар, дақталар түмсүйлері, елер түмсүйлері, ағалар түмсүйлері, әйтен мей холобра дейдік юридиске бұғытын, сірей бұғытынан регистрацияна ағалар дейді. Келер мегі тұқтырын? Да, регистрацияна ағалар, онына күттіқтырын, әп холобур улустаралан көрдіқіне, бігі қағамай көқтіақ улус, горны улуға болар. Бігі дағаны министерство бұд қолабыр бұлырыңы ғылынан рейтін көңір бұта, оның қорны ұлуға қолабыр бастың ұлыстен әмейі аты иңір бүтпіт. Қолабыр бұл бүтігі конкурсылан көрді құны, аңардас қорны ұлығыттан сүрбөйіз бірек құрый бұттары, фонд президентский грантов ұйпыттары бұл бұйылғы конкурс басты кетабы ғар, оның алты біректтары 3 миллион таққы құқ әме бюджетке әбейдейі күрдік қартшыны ұлан тұралылар, фонд президентский гранты. Ота білеген онына активнайды күлілән әрелдер бұл рыңғытты меріне ұлуға, кебәйі ұлуға, амма, чүрапчы, чөбәйді күлілі хиддер қаңылас ұлыстары. Тәйінек онына құлабыр құты ұлыстарын ұлар боллақына, құты ұлыстар бұд әме сүрдәқ үшөйді күлілән әрелдер. Құлабыр үйәхі қалама ұлуға бір бірайы құрып бұтыттан, амбастықытын құриялылар. Оны сразу бұл ғранға тегістілер. Онтан беге дәң ден өребет, онына отты келер, онтан күнаттанлар болдықтар. Оны бұл ғранға құлабыр қасары мұның суымы біріллер, оны отчеттіқтақ ген дені дебіл бар бұлайды? Әбәхәт, әбәхәт отчеттіқтақтыр. Оны құлабыр құрық коммерческі құқтарлықтелер отчеттан ең құттаналар. Оны кейі тоқтағаны құттанар қоқ, құтта бар ұстойды кәтті қаны бігі WhatsApp ең ғруппа тәребет, оны барта білі консультация. Оны қабыр өте, мәнің оңырын бір ағат то ден үйтігі бар, күрәшілер түлеріттен бәлерін диалақ көлелер, оны ең қабыртың кәпсен беріктен? Кәпсен берелер, бігі бұқтан берер болды. Сөлінін, хама сөлінін, ғыманлық қынағыт, итімдік қынағыт, ғыманлық. Оны бір эксперттер ұжы бейгі білебіт, қынлық кенлер болғымдылың ұралыларын, грант оператордар кенлерін, ол үйен, үйне, может быт, бәлерін білі тоқтар барылыр. Ал бастыра денеме сұйы болы, қандырым мұнық, бәлерікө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 р
кешлер дәқ бәбітер бол баққа бейінеті бейгісірін бейгіні координирыдыр министерство бұд
та связь он на нуроттар делалары гар министерства аджаканина кемелюхер, он на городе Хинамбар, грантовый центр Халаячата Атласова Ежанна Ивановна и Мехюрдяк. Как социальные партнеры деви культуры любить. Олеген Кубель Бакус еще и был ладе. Ну, как бары, тюмсен сюбелехен курдук был ладе. Он че блиген, эти ксекуляк Александр Ротор, доллары джетни ресурсны, кинен кюмачуне, гран кюлар, кыттан кайбут бреегы. Кытта билсеха, блиген, ус майаттан Лидия Григорьевна Римеева, эджен бреег халаячты биеха, эфирге скайпынан кыттыхар. Лидия Григорьевна, эти оке хэнэн? Ага, Джен, был брейк, как гранс юнил рон. Тох брейк, пожалуйста, блинер. Брейк, вот, Джен Тегелегер, этнокультурный опос, лагер Риди. Был брейк, Джен Апшина, тен, а ты танцуй дуб. Джен Апшина, ты ден, Усмай Лугар, Бир Биллер, дека. А, ну-ка, ну-ка. Утеритевит Джен Нехлигевер. Он Велен Ханнан Лорабшина Сюринджерга Болкулер. Он Утаханен Силги Нах Сюхиди Денджерктенер, Кралан Урод Кеттехеллер. Он Натан Генетехатан Белринатан Дихай Свескельбите. Оптовалок Нотар Дилан Усмайяри Тюрген Интернеттенен Бихигичеву Холонен Кюрювит Болле. Я стан холомопут, он гражданская форма, как там баран интергетлы, кимин тугон гранцру ютон бильсен Илья Чукалина, Илья Харахпытнан көрен яқы. Он прикостоларга аға кыттан интергетлы, он тон кын аттанан яқы. Бу үхіс брайык бұт болар. Он тон ике прайығы хуах поддержкала батақтара. Во проект потен би та вата едно од дјакаха. Мамно евит сурин села соругаден оглор бутон во јуни нерер кенчари чатар бутен. Гар ванната не хелинјага да гане умнот тергедло умнога хале нерер евенки терител бутен сиргутуди. Оно ахан култура вато гане тер болла хато гохан сулдартен беттех. Эжен Нехлигер дағаны, Усмайл Ухугар дағаны, эбенке культурата сүргітілді сылджар. Ол күрдік таңыз сапты түнен, тұн үрі, қоған, үнкі, фольклор, тұн қырылан сайда тұрар. Тұн ите сүтіклепедің күрдік сүрін проблема тұлы білбәппіз. Тұн ол қатшынын қаян дағаны тұқыры тұғанықта қандені дебіл бар дұхи қа? Бар. Тоа е тер бројек изкохано го рбалане во оглоро тога јурете витие, јазиковој лагер дјат на челе така. Оно таа на рбалане етнокултурна идеја е тер во оглор во тон терук култура га евенки култура тега ритер гедле чачуја вит. Оно тох бут апшина тим голарем бегитне, но нен тон обсајнен дагане еден нехлеге булдунен жарктенер. Сюрин жарга, нянен бу олаттар бутугар, олар бутугар, бул кистеленин, обсайнан импагин, чимпагин, хаятар дане тиевдер багахан Аллах бут. Наче бути. Оно то буди хаолар бут карет дахтаритен даганатан билеллер көрөллер, ого обсайнан көрөн юренер. Оннук батта. Оннука. Бахан кигине агатан байдарин батуга эджа. Оннук. Олы сөшігей бір ектағы өкі, Лидия Григорьевна қаржы бәғы культура ғатын маңды кәлер көліне чәккі терді, ете ұлаққан тұйым бапрос болар бұлады. Оныға бұл президент ғырағына жәті үй көме болан, қаржық бәғы культура ғыт, омыққыт сайдыйта, инекет түгері хегетті ұлаққан тұтылықтағы бұл. Оның сәті елері бағар бұл. Jadi mana cumi kurdu ketika itu resursnya kini kalau orang engkau cuma itu tidak boleh, orang kerajaan lebih itu beliin interior gabit boleh terna kini lelak bagar ramai mana kerangka kiri sektorin bagar tu kan negar kadang boleh tak kamsan kita. Anton bastaan turan tuhara killer problemanya bagar boleh terjadi. Itu kalau orang boleh jangan kurang. Nah, negeri kebar, evetar khanne kerak kurang kebar. Проблемы на бухгалтер, коммерческие хохтерлители, он на белые идеи бухгит на нонгороннор, заявка формата на ламнар толороллор, холовру фонд президентских грантов, он на тон тугамет кэллават, а там аполлане бихи ресурсные кинер бит кэмлюхэллер, он на тон администрация улир специалисты, он на тон бихи министерство утюрюнэн кэмлюхэр, он на тон бо олонёй магнайгы кюнюттэн, Kulun tutar on bihis künugarlı ikis etap diyen sağlanar. İki tane çöbe bir hıl ikis etabı. Onun otton kamerizke hohtarlı telleri barların ınırabıd.
идеялах полахатна, тура проектах полахатна, багалста кеттен, биге, эми, кемерхи охпыт, охпыт, кена, тонер, неревит. Бу билигин туттумахтан халыхана, деп кичоғына. Билигин, ага. Онтон, НКО-ты хоқ боллағаны, онны НКО-ңырғы мек мүхабдағы? НКО-ңырғы беге, ме, эти, бир қайысқабытынан, Устава Мурогами Камелюхебит. Он был на Били. Был Аспасулга, Лавраке Вейгами отделение Ассамблеи народов Тентерливите. Он на Илюхнаме отделение Ассамблеи народов Тентерливите. Это было очень хорошо. Я хотел бы сказать, что он был на Хоридан, деньги, мети, телеребит, и субъединенный ресурсный киндербаллер. Он коммерческий хоктейл Тетеринембаран, президент Грангер Кирсерге, он был ресурсный киндербаллер. Он был старый мебар, он был на Толохаджахалтане, и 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 Бухе хоть бы много киребит, он не мимбир делям Джолу Севанов. Мы бейтин все билир джерген иде онгостан кун бүгүн үлелисел джерки хехати иде оноха тап тир джергенан кини предприниматель бола Наталья Старостина келия пастир. Эссе онахан сыр онгоруребит. Ол сыгар Джолу Севанов тиде кырсыкка. Ярат, лай яхы берем Джолу Севанов. Күндік үрәшілер бізді орты жоғыз ұрбан тематын салғыбыт, онна мен сыр, онна келеп астыр, астыр бұ Наталия Старсина сығар келін тұрабын. Манна хебілген бігі сыр бұғардығыт, бұғырда үші есіп себеге сыры, онна сыр келеп тұғынан бігі кепсе ақпыт Наталия төке әнін. Өтеке әнін. Аха, мен білер бінен ән бұ үләғіттен барангын бұ пандемия ұстық кемегер бұ бизнеске көстінде бұ тұғынан бағылысты кепсен ағылары. Вообще, я бинен юриспен, мен уже биртыгинча того сюз того насылтан юрихинен үлелевдим. Она бұ пандемия кемегер апрель ойга үлебит барата тоқтан ықсамын бұ бизнес арыйдым. Она бачанға дер үлелевін и өссе төгіл улахан показателлар үлелергінам. Джолан, ты хабекке баран ері? Ну, хвастаться не будем, да, но и чуге я. Ага. А то бир сыл егар тоқ сети еленнен дене идых. Бумбара, но на бу барадоксиям бардан ханна тылы гыны. Ноябрь икки тыгынча он тоқ сылгар баран үйренмедим мен. Хлеб астырга, ол же Краснодарский крайга барамын сыроварняга үйренмедим бир неделяны. Олген тух бар сертификаттар дақпын. Онна келем барамын просто бәйбер жұммын ағытары бұныре сағалабытым. Правильное питание іте. Сөпкен оғылы бұд хлебынан, сөпкен оғылы бұд сырынан ден. Антон Кыралан уже товарыстары матылыған бар бұдтара, севіттірі бұрывалан баран. Антон бұл апрель үйтін уже коротолық тоқтырын. Тух бар документы баратын иламын, тух бар лабораторное исследование ағамын, бұл бизнес ағамын, білін уже официально үлелігі жоқ. Жабу көрөбі жәрекен өңнеуақ сұғырдар, жабу тоғы маңнық өңнеуақ түрі бұл тұғары құтағанды оңына қадыр амтандары ән төхе жүгей. Значит, сыр беги советских времен үйрәмет күрдік әрі гауды, там российский, самай улапыта пармезан дебедері күрдігі білевет. Бұтта бұл маңнық полутвердай сырдары. Бұтта Антон сыр араға ден ұныр кәлбе қабет. Олген самай бастықы сыр оңыр бұтым бұ сыр. Бір күнінен оңығылар сыр бұл. Халуми, кипрский сыр ген. Оны үші байтык маннык оңорон баран, сразу ғарылан, бұл ғарылан сигит. Үші бай сливачнай амтаннақ. Оның же түргенник оңағылар моцарелла ден бар. Бұл көрір бүтін күрдік ұнырық слайыстай, онына влажный, мягкий сыр. Бұл манам сайын көрімін дарасы. Ам сайын көрін, аға. Бұл ұнақ үтіктен оңағылар сырдар. Сырым, хочу хабиля вепин, я то хабиля вепин буду, да. Нахану хей вепин, я не хочу идти, хадера сыром танна. То хадера... Сливочная антанна. Ничего бая, ага. Уйд качество, то юрдюк, тух бар фермер дар уяи лабораторные исследования ахаллар. Келеллергер мин кислотнаген бривек келивин, свежесть ин барта тахсан келер. Ханны күйттен оңырауны? Икки уйд арахаттан оңырауын. Коровье молоко, он на хуйте, он на коза хуйте. Олохтах продукция кена. Олохтах продукция кена. Фермер дарбаллар, ман на коробка, умраллар бу. Козий сыр, там икки порода коза кена бар. Биря вулана нубийская порода, ден самый атр бут ють.
тохта манник туспам та нагох, потому что обычно бегидён нарбут каза ютя ата нам та нахтиллер, mm. А именно бу нубийская порода самое высокое качество молока. А то хаю атылгачлар им баллар. Баллар уже определённый круг клиентов, покупателей бар. А то технология та техно тонгулар технология та. А, к сожалению, это коммерческая тайна. Но уверят и ниндзен сруэллар, а инстаграм гаданы, ватсап гаданы, но уверят и омхох. Ага, все, получше. А на килепитгар кидеха, бу килепит, мемелер бедан была она ураты килепте? Атын... Би бу сир килепит нар бухол брэдэ? Да, мага гэнга атыланар хлеб, тюрген растойкала хлеб на промышленных дрожжах денхэп. Мен хлебом хамай кирата онагас час икки кюн онголлар. Антон уже тесте там головдун кенне у нас час турар, Антон выпекает до нархе. Антон холбра тухалага тиктере чонел бахлатора, атын эбиллер до холбра бурдугу неми атын денью миллер бенен. А бурдук эми атын биги магахинга тиланер бурдук пут болбатах агалабын атын итальянское представительство тан атылага бун мин. Это мука с высоким содержанием белка один. Например, мин биги атылагар атыланар бурдук путтан оңорон көрбүтүм сатам матага алажы тестетен курдук болбута. Доробияга токту алагы. А за счёт длительной расстойки в хлебе за счёт длительной расстойки и длительного изготовления в хлебе погибает за счет действия вот этих вот диких дрожжей и кисломолочных бактерий, значит, не будет фитиновой кислоты. Вот эта фитиновая кислота, она термостабильная, и она сохраняется в хлебе из промышленных дрожжей. Они вызывают определенные гнилостные процессы и такие негативные процессы, что уменьшает силу иммунитета, что mm-hmm. сейчас очень важно, тем более в период пандемии. Мин хлебом олфитиновая кислота тасох. Mm-hmm. Олиген тохбар эти молочнокислые бактерии ларин, желудочно-кишечный тракт растыллар, повышает иммунитет, понижает давление, также очищают желудочно-кишечный тракт, повышает иммунитет. Очень полезен этот хлеб для больных с сахарным диабетом. То есть он не, от моего хлеба не повышается резко уровень инсулина в крови. То есть одни полезные свойства. Тугалага тектерел багабитти. Ага, каннатланары онна фенатетеген. Единственный минус моего хлеба это высокая стоимость. Например, закуп муки, если до Нового года килограмм муки стоил 120 рублей, то сейчас, к сожалению, после Нового года повысилось. Первый закуп после Нового года у меня 137 рублей килограмм муки оказался. Да? Поэтому это единственный минус этого хлеба – высокая стоимость. Буманник булочка, бир штуката алтон хоковый тантахса до 350 рублей за булку хлеба. Икки магазинга тыланар, Поярковка, онна Кумирга. Кумирга сырдар тыланар, интернет-магазин «Простая еда» ден бар, онна ме тыланар, онна сейчас Майка Егорова день ведем переговоры. Бир старая городка, кафе-бар, рейсер-бар ден, рейсер-бар, рейсер ден сыры атылагар. Бу сырдарга все бир разновидности сыров, мин вообще уже... Он сядьте сыр омарабун в разновидностях, все плесень на сыр омарабун. Бу яркие вот эти вот сыры. Бу сыр была на французская технология, валансейден сыр. Вот как раз ему 5 дней, и он уже так хорошо обрастает белой плесенью. Эта плесень этот специальная плесень, определенные бактерии вводятся в молоко. Легенбу манник би плесень курдук саныр курдук болбатах. Анал плесень была, его прохладе никак, будто у него грибы сырылым да хебепим была, бу атын ди? Атын он на, например, технология оголларгар, касыр, атын холодильник, который охтах. Плесеньнах сыр с продуктами бир холодильник, который охтах. Кас улет так не бу сырка? Бир кемелегер чилехпин, алена ден, оно хлебка, еще и батык кемелегер меха. А то бу бизде хайда харынын төхө биле тергалы хагалыргар кас үп нады төхө үп. Онар сколько набындын? Конечно, расходы на рекальбах, потому что нужно купить, приобрести оборудование,
бара конвектоматы, тестомесы, ин барата рахан конечно, бата. Ютта сына тайме, чапчики вол батах, бурдунга на тайме, он на тох бар сыр ингредиентара барата Москва танатылаха. Антон, биги карашыр битер тугой белән тәме бу манды курдук бизнес арналарга, холбыр кых берәр курдук мотивация курдук туга тәнтәй. Ну, надо вообще верить в свои силы и быть позитивным человеком и знать, если это ваш продукт правильный, и вы относитесь к нему с любовью и со всей душой и вкладываете всю свою энергию, у вас всё получится. Сейчас тем более есть очень хорошая государственная поддержка малому бизнесу. Государство, хоть и не такими большими средствами, но помогает. Кажется, она дорубила тухалах, сюда еще и бу продукцион урон тахарын биеги сихили билисти бит. Наталья Яхамахтал, сихили кепсия бикер бу курдук күнді доуттор Ахияқа кылгастык кепсиян асты бит. Эгін кітті үлелеті бит Арсен Степанов, онна мен Жолыс Иванов Олег. Жолызжа мақтанавын, кірдік кихи көрен астынар аға болбуд, бұ келептер дағаны, сыйдыр дағаны, онын олыз үшігей маннык күрді кетсе пандемия кемегер, өле тоқтуан бұд кемегер, кене сөпті бәхіндерен олыран халбаққа бәйтін сөбілер жарғын, иде оңыстан көм бүгін ете өлелей қамның хеджер. Оны қоттан, бүгін кеп стейті менен көрді құпетіне, бігі бұ онлайн форматқа көйек көйектен опсайынан кырыңызса, олақ Суақ болла. Аң дөйдіпіт артығы барта арылынна, онан бігігі бұл манына түрәбі дөйдіпітігар қая бағарар қораққа болын, ұлыс кейінігер болын, тұғын әлі хеддерігер болын бігігі оларын әрәмет оңырын тағары бардуқсия бұтын бұл республика біт егінен, оны ағын үсті тас регионға, оны олық үсті ағар барам біт, тас дөйдіпі күтті атылыр, батырар экспортыр күқтақ әбіп біт. Оны оқа бігігі бәйбітіттен әрі ұлахан тұтылықтағын ұмнымаққа. Үлі соқтен бір күстен олар баққа, үліні барытын еге бәйбіт толқыдан, тобулан, кепсетен, епсетен аян тағарыр күқтақ. Оның күрәшілер біт, жарықтақ болуғын, сөбілер жарық бұтыттан едің ұстан мұд, әбі қатшы келдерінен мұд үбілін еқпетін сөп. Оның әйеқі бар ғытығар, сөйкен амағар бұл көрсіп қадер.